CEM non lamklar chipivek nang alangli, neli ta pu nangkokpo, alangli lam chobaipik. Lam chobaipik lapen chongthuipik pu neli dopiklo ason ason tame. PGR, VGR alongle along alam ke aphuthak ke ilitum nelitum aphong aphong thanlo lake klardak nangji. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum dak stay order dokok apotsi, mate court pen dak kachejokdun dokok apotsi, eviction no dak pu lake chobai alam lake. Non ta puthulo, dak don 2000 lekai do. Stay order kedo abang ko-an dopo dak. To don 1000 atum stay order dokoklo pu pudet na. Ta hala kaprek don 1000 atum ke stay order kapi atum dolang ante. Halatum aphan pi apot tharlele det ke. Pangbar damnang ha Karbi Anglong pen angtan ha Biswanath district along abangke don 400 sose aron de pen kedo atum aphan abangke pilo klemthu abangke Assam sorkar atum hala stay order kedo atum aphan palombong amat hala stay order kapi atum an, kapi atum an aphan ke tharli thai. Seta dak Karbi Anglong manang temple. Lasi amutpi atum kachini nangji abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum kachari atum vote bank ajoine, kilik tebok helo pu ajoine abang non amat abangke keche kebe jasemet pet Bihari akhei atum pen chepehinung tungte apotsi eviction abangke klemkledet. Alhalo, ahok pen alam abangke. Lapen hala Bihari atum abang Guwahati High Court along damlo, case pidam choklo. A case abang non hai-etlo pu alam abang ahoklo, hai-etlo pu kipu athe abang lapulo ho. Guwahati High Court pen non abangke lamrai pi lapusonlo, kardaklo. Non ke halaso a Bihari atum abangsi dak ARO asai hem along damsi alanglitumsi lo chethonnam thek nangpo. Lo kachethonnam nangji abang lalo, alanglitum kedobom alongle ke lake PGR kali pu abangke Bihari atum abangsi alo pen chepaklang thek nangpo. Burden of proof. Oh, burden of proof. Laso burden of proof matangte laso angthek kachepaklangji arpu ke non ke ilitum aphang alongle kedo kalilo. PGR kali ma kalang ma pu laso kapaklang nangji laso arpu ke lake non ke Bihari atum aphang non dolo. Si court pen ke non ni 30 apor pilo, la ni 30 angbong jongsi Bihari atum dak PGR kali pu laso angthek paklang thekthe pulo tangte anparke council pen, council aphan abangke thangnat akechaknat ta avelo. Non amat ta hala stay order kapi atum aphan ke thangnat akechaknat ta avelo he. Seta hala stay order kedo atum aphan ta non la ni 30 angbong alanglitum PGR kali pu angthek paklang thekthe pulo tangte alanglitum aphan ta court pen ke thang akerai ta anparke avelo. Anparke amutpi alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum eviction klem hai ma haihe ma, klem thek ma thekthe ma la-an vet. Non ni 30 aphi ta jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum la stay order kedokok atum aphan tharli thekthe pulo tangte anparke lake det longri aphan kacheraikomji atum kalilo. Karbi akhei aphan kanghon kangjinso atum kalilo, lake amethang arpu anghoi lapen ahem arit aphan chemathalok atum an vet. Lake klardak alamlo. Lasi non pini dak neli along sitame mei nangkepedo nangkok athe abang lahelo, kachesong amei abang mepmedet nangji. Jongsi laso adak thepikpik pini dak mei dolo, anke mo chiklo jon phot throk aphi si itum mei kedo thu pulo tangte laso amei mepripo, monit atum pini jang iti. Lasi laso kachesong amei kapamepmedetji aphan abangke mei abangke along along lapen apor pen apor abangke padopon nangkok. Ansi rat atum laso aphuthak abangke ardi abangke enponbom pu pusi itum ahin pen mathasi pini teta mei nangkepi-iklo. Isonpo, la neli pangbar berarti lake boka kan langchor ateng lo bosok si. Boka kan jonghin langchor la chamchelo. Si sungkrung, laso apor lam than abangke, si neli pading un-elo, minute 15 an thanpo la, phira chitim ante kokpo. Neli lam than kechengsi abangke pini, ilitum athepi ke-enpon alam si neli jasemet ke paroponpo. No eviction, no vote pu alam si pudamlo. Nanglitum dak Karbi Anglong arlo kedo-an kave-an akebe keche atum aphan jongsi nangtum tharle thekthe pulo tangte nelitum sita nangtum aphan vote abangke nangpi thekthe pu lahelo pini athepi ke-en abangke. Atheke laso angdeng an kedam nangkok athe abangke lahelo, non abangke kilik apor nangleroklo. Si kilik apor nangleroklo pu laso alam abangke chepherang nangkok, labangso achatai pen chepherang nangkok, lake political party mate rat chari asong ke kali tema, sita labangso achatai pen labangso alam abangke chepherang nangkoklo. Asong amen le jongklok klik sita ningje nangkoklo. Atheke rat atum jakong thepik, lapen rat atum ingsai un sita arnivang ingsai medet lahelo isi ilitum kedobom adet along aron, aron, pirthe along ke akin kimi lake lake helo do. Bang ipu, akangting le dolo te, akathe-ang ta dolo, akathe-ang dolo te kangting dolo. Aki ke kinok pang, pangku pangthai kosonsi. Non aron along ta kimi ke helo lang, akimi abang ke, rat ari te kosi jakong, hodai koklo lapen rat atum ingsai un. Kachari atum ha. Labang akimi lo. Sita aki helo su abang ke arni abang ke ingsai un-e. Ningkan pho pho pen pho pho pen si kangsai unji. Hala abang lo isi akaduri abang ke. Lasi non sita non chiklo ejon angbong rat kangsaiji apor nanglepo, lake ningkan pho aphi nangkachele thulo lake. La kangsai apor lake lip lo putangte kachevangthu ke ningkan pho aphi kachevangthupo. Lasi muhet ta pulo, kelun kekan apor ke kalilo, lake ihin toitoi, ihin toitoi apor ke kalilo, kangsai nangji apor lo pusi muta ithanlo. Lasi non la nithom kep angbong non apor nanglepo, laso ahut jongsi ilitum ingsaidun thekthek putangte mo kachetong thu nangji ke laso thakthak amonit si chetongjipo. La thakthak amonit lo. La keklem ke kedamde atum aphan si chetong thu le thotjipo. Non an chesong chesongpo. Ningduk alam labangso non. Kiche ke bephan tharle nangjipo kachesong lo, inut ke apran damjilo. Non jongsi ingsai thekthek putangte mo nangkangniji ke latum lo, anke kachetong thu nangji latum aphan lo, kachesong thu nangji thakthak. Lasi la kangsai arni, la kilik arni, la election, la vote kejok arni abang ke, arni kethe arni, laso arni abang ke, kadokave ta munthit pene pene si laso arni abang ke, hem pen itum bar nangji pu, pini labangso arni ta ilitum ta ningje thu nangkok. Non PGR, VGR pu alongle ke lake ha Kopili ahomosti arlo si dolo, la elong vet adim alongsi chiri suri kre-isi, chiri suri kre-isi alongle adang alongsi ladak amonit aphai a-voter ID kedo atum alongsi dak suri kep lekai do. Anke adon arat atumi pini kevang atum ta dak dohuk lo, dak si dohuk lo. Halatum ta pangrumpet pu dak suri ingkoi ne suri thomkep dak si dohek lo la. Chiri suri kre-isi adim si. Lapen latum dak kedohek ajoine pen abang ke kopilo keman abang ke. La Kopili homosti kedo atum le kepuchot kalilo, Karbi Anglong eplang atum si pu-etlo. Aphi ke Karbi atum kopipi ajakong si kedo ma, la-an sosi ajakong si halatum ke pili longlonglo. Non het jong than bang anghoi, master anghoi, kipi along sitame laso a-PGR arlo pen ta do kelonglo latum. Kopilo kenang lang ke, sai katiki along le do, hithi kulat ta bilong. Vote ta joklong, election ta thurlong, EM ta mandunlong, MAC ta mandunlong, school, college ta ingpulong. Kopilo ladak atum keklem nang ason do ke. Thangta avelo ilitum kopima ajakong do lapuson thap ajakong si ilitum ke hodai koklo. Lapen bangthuchot, non abang ke ilitum virang virang pusi than pino seta non abang ke akung la thepai amang along dong chun laso angdeng si kono asap abang ke le kote abang ke ha thepai ha jangrup ko bisar lo non abang ke. Neli kipu kangtung ke ko-ansi therak nanglang, ko-ansi sung nanglang ilitum a-Karbi atum. Lale inutvet a-Marwari si pini Karbi Anglong Autonomous Council asai hem nangkir pithit hai. EM aphan ta kecharchelo, akan ponjejelo, CEM aphan ta kecharchelo, akan ponjejelo pulotangte pini ilitum sonson lo hal chejorjor atum aphan monit nangpinglang ma. Pini EM, CEM atum aphan akan jet hai pulotangte ilitum kopilo dolang ke. Diphu ahithi angbong along lang-ok jot jot abang si ilitum KSA kembangphu atum aphan amahang angbong chitim along jongsi thudam hai pulotangte kopilo dolang ke. Rong atok anu alam ke chethan jok pano Diphu ahithi angbong chitim along si lapu-an klem hai pulotangte kopilo dolang ke. Lapen anpar kaphere meme, katherak meme kopilo dolang. Komantulo eme kephrang lang. Si don atum, rat atum, kachesong akrong ke krongni do, ekrong abang ke non itum kachesong bom. Angtan angtan pen itum chingrumpo, itum kehang asar lang armu kachejeng me thengtom pen, totphrong pen, elam pen, elun pen la kachesong lake isi lake extra parliamentary pusi pulo lake hala kachingvai ahem arlo pen angtan pen itum kachesong dun aphansi extra parliamentary lake itum klembomlo. Sitame lapen ansose ajakong kethe ke ilitum ari munjong ajakong helo. Vote kipi ajakong helo. Vote kejok ko abang lake, mohera thangnatlo, non ningkan pho apharman, nanglitum aphan komatsi nangpachari nangji ma pu kejong arni lo. Lasi jong pame nangpo. Hala jongnon, komatsi chari nangji ma non ningkan pho apharman pu jongnon pu arni abang jongsi, la katharle atum la eviction keklem ke atum masi jong chuklok pulo tangte anpar ke laso ateng lo, ke kai ateng lo. Mata neli thangnatlo, nang aji. Non dak neli sitame, laso block ahem nangkekim ajoine pulo dak ta nang, konane mumchai nangdo pulo. Te Karbi Anglong arlo ke, konat nat ba kopine kekim kerang kedolo pulo tangte halaso adung arai ke lake keche kebe kedovek lo lake. Lasi muhet alang solar project alam kevan talo. A solar aphrang le nangkethonlo pulo tangte, thonthiplo pulo tangte ladak ke tebok terai ke hithi kulat keklem kedam atum anke lake keche kekom chen ni pulo dak ta. Hala non nelitum a-PGR pu nelitum arong mate bong het kilometer pi angbong. Laso PGR along ta la Kopili alangroi, laso Kopili alangroi, laso adolong kedon kekim kerang atum si dak dohetlo pini amen chetreng rejelo. Non hadak a-MAC Pawan Kumar Rai pu abangke, ahem akesar abangke hadak isi agriculture a-farm do ho, la hanjang kadokave katiki halaso a-farm do, laso a-farm lo, kachongdat aphansi kevang. Bachimen lo ne kopine kachongdat aphansi kevang lo pini abangke pilo. Ningkan phokep throkkep aphi kaso pu abangke council along sang hoi di tutan lo. Ahem kesar abangke dak kachongdat aphansi kevang. Kopilo kedang lang ke itum. Si don atum rap atum, neli pini dak non kapejuji kiri kedam tang lahelo, kachesong komane komane atum kaningje dokok tahai, chesong daklo, chesong piklo, kaminilo pu lake chokchelo. Kachesong ke minilo lake. Kachesong kangtonlo pu tangte kevirlo. Pini non laso angdeng an kedokok ta lata kevir, virang relo si pulo laso angdeng an nangkele ta itum kachesong ajoine la-an kechotlo. Jongsi chesong se puson te la-an ta avelo. Lahelo abut pelam ke. Lasi kachesong abang minilo laso amite abang itum ke carbon bomb si dambom nangkokpo. Athe itum asomar, asomar atulang. Jongsi chesong selo pulo tangte, hem kachuku ting kong kong, osomar ta bedo nanglo. Amut pelam lo. Chesong selo pulo, pisu ko na. Akhei along di, bibir dia na. Sita jongsi osomar bedoji pulo tangte ha osomar kai nama tapi kan beda kok. Mate osomar apa to kimul tu pisung nang, uphan to osomar apa to ma. Mo keche kebe ari de, pachene nang to osomar apa to ma. Lasi osomar akai ta rengdong rengni bedo nang pusi itum osomar bedo lo ke. Apot kachesong abangke itum ke lake ington lo pusi, neli pini labangso chatai lo ta, neli pekan lo. Lasi, ahin tokong thuong po, la piding lo, mo aphi chethan chulo nang, pini labangso amei along, pini yang sibera apharman, neli karja abangke ponsi kangtonlo, kardom. Pini dak neli along kechengsi rat ameipi pado aphan nangli. Laso abangke longle phelang lapen chenglok council along kechok kechokche kele kelele lahai kadokave aphuthak abang kachesong abangke lake ningkan hini kethom si plengroklo kachesong. The non jasemet pen la suluk sodak dolo kachesong longle phelang pen kaoso sorkar mena batai isi hini nanghanglo tame la sorkar pen nanghang achingki ta konane kepleng dolo nai keplengple dolo. Konane kechok dolo, konane kechokche dolo tame kechokche lapen keplengple abangsi ong mena. Lasi halaso abang kapangkre kapanglen pulo tangte ilitum kachesong lapen kapatirpi halaso abang ako akenangsot do lapen anparta me ilitum abangke non ta chesik mek-et si kedo, kachesong akenangsot pulote jada apor me kachesong aphan ke Nilip Nihang pen chenglo havar ingkoi ra throk a Karbi rat atum ke non ta kachesong aphan abangke chesik mek-et si kedo. Halaso abangke jasemet pen sorkar aphan abangke kethanlo kapachinilo lapen rat atum angbong ta kachingki kachethan abang apadolo. Laso kachesong kehan kali, laso kachesong lake jasemet pi abangke sorkar atum pini klempo pulo, isi hini klemlo, keklemlo tame keklemkle si ong mena. Keklemkle si ong mena kasi halaso apotsi pini laso abang plengpletik chokchetik abangke labangke lapusi. Tosi kevangji lang ni ke lapusi kachesong angdeng ponbompo. Lapen laso angbong ta jongsi mo angkung kiti lapen kachobai tame lapen jasemet nang kapanglen ta jongsi nane jongsi kapangkre theklong pule kachesong kapatirpi kapangdang pon aphan abangke labangke thirthipji lapen halaso kachesong angdeng lo pine Karbi Anglong koso angdeng lo keman pen halake apor si thanpo. Non kelang lang pulote ongdung atum abangke chiklo jon pleng-etlo. Non angton pleng pepedelang. Chiklo jonni pleng-etlo, pini pleng pepedelang pu mane itum ke aning kebi atum dolo, mane kechokche dei pu atum dolo, komane kachesong pini, konane kechesong ta levelo, netum kachesong nangdundelo pu atum dolo, te amutpi abangke pini chiklo jon pini ephong phong ni kachesong alongsi nangcheklang chot. Ta amutpi laso kachesong pini ningkan hini kethom aphrang pen nangkecheng. Nane bangkep tochom, nane bangkre pregrang, bangkre pho tochom, nane bangkoi tochom. Lapu lok pini dini dak ningkan kethom nangpleng kaikai laso kachesong. La non ningkan kethom nangpleng kaikai non bang laso hur chodut laso kachesong. La non ephong nang itum bang cheklang soisoi pen laso pensi itum bang ton chun-e di hala kalilang. Ephrang kevangji lang kachesong kapangdang pon nangji halaso angdeng bang ta heloving lang lapen kachesong pon ni kapangdang pon nang ason dopik lang lapen lapu akelak lapuson akechesong alomso kachesong mesi kechok kechok deri kechun deri pu hala abangke lapu bang kalaso kamatha bang chokche lapen kachesong jongsi kangtonlo, kachesong jongsi kelaklo lapen kachesong kehamlo pulote a-Karbi akhei si kevirlo lapen kejutlo. Lasi halaso abangke pini dak Nilip along tame, pini dak arnis dak sori ho dak Hanjanglangso along, dak ladak Silonijan along, ladak pen chenglok dak Nilip along dak konane konane bang keche kebe atum nane Muslim atum konane kaprek prek akhei atum abangke ladak pupo longle nangcherai, nangchejok bor-i kevang bor-i hala dak ta penang an lapuson dolo. Nane ke longle nangcherai bor-i, nane ke nangkedo nangkethak bor-i lapuson penang an dolo. Lasi halaso apot bang jasemet pedikak Nilip arat pen isi kachingki kachethan kachingvai pon bangsi labang pedo ponlo. Akenangsot pulote Nilip arat atum ta chesik mik-et si dolo. Kachesonglo pulote havar ingkoi ra throk arat kethur ason dak Nilip arat ta kachesong bang laso atengsi thur ponpo, arjap ponpo, lapen dak adung arai nasi longle kacherai ma Nilip arat kopi kesung ma hala dak do-an tame isipet, isivet akarjap, isivet kachesong, isivet ase angtong si man pon pu pusi halaso bang cheparai ponlo, halaso si kachingki kachethan bang labang pado ponlo, lasi laso atengsi dam pon ik bompo hala. Laso nangliphan arjulang, ladak nangli ningjelo setame nangliphan arjulang. PGR, VGR aputhak ko-an angdeng si non chesong pon bomlo ma, mate mo pen nangtum mei thai ma paklang ponlo. Nangtum case kipi ta hai-etlo pu labangso alam klardak nangthan tha. Amutpi abangke, laso aphrang abangke council atum kipu pu abangke o High Court case do pu. High Court case do pusi ningke eviction klem un-e. High Court case dokok pusi lason klem un-e pu. Non abangke High Court pen case haithu-etlo. High Court ke case jutkoklo pule non council atum ta non ke High Court atum case dokoklo pu ningje thai avelo. Halaso abang ta ahokpet konane ke itum kachesong ajoine si pini chun ponlo laso abang ta. Volongkomji along pini punon punon ta kitum ke kechun theklong la Phelangpi along isi ni konat ma halaso keklem kedam abang ta nani kachesik pon keklem kedam pon kapangdang ponji aphan ke hala itum theklong tame chokchelang, emek hini theklong le. Lasi halaso abang ning samselang. Lasi choktak non kachesong ajoine pen ke ningkan phlikep phokep kepleng ple kechunche ahormu ta isi hini aso aso tame itum thek ponlonglo mane angthek abang. Tame lapu nat kechokchelang. Lasi halaso aphan abangsi pini PGR, VGR pini laso kachesong ke pini PGR, VGR apharman chot kali, Volongkomji apharman chot kali, Uttar Borbil VGR apharman chot kali, dak Nilip apharman chot kali. Kachesong pulote lake Karbi Anglong kangpi non ningkan throksi kep ra phli mate han 1951 pen council nanglonglo pen Karbi Anglong along kechokche ason do-an aphansi kachesong. Pini ajahak atum abang pu penang pherangke atum nane lam akechokche kapangdak lapuson dokok. Haladak state government pen talks ahut land alienation a-bill, conduct of election bill itum reng angjang chesongdet pen halaso electoral roll a-bill, halahai ajahak aron halahai a-bill abang non anta state government non ningkan pho throk ningkan kep plengrok non anta chingtonkok. Non anta halaso abang non anta nangloledet. Halaso pusi ahokpet kitum nake haladak la land ajahak file bill amukha ta kachingvai. Non ladak abangke ajahak atum abang lam kapaklang abangke, oh, alangtum talks kachingki dam ke labangke pini contract a-bill kelong aphansi kachingki dam pu rong. Tame ahokpet hala kali. Land alienation a-bill tang ahok pini conduct of election bill tang kaprek kaprek council aron kaselam halaso aron halaso bill abang chingthang lok pusi lahai ta dolo, longle phelang alam ta dolo, trading license alam ta dolo, ladak illegal encroachers mate lahai kaprek kaprek PGR, VGR pen chenglok, dak kaprek departmental land, government lahai kadokave angton amutpi abang pini arni an ningkan phlikep phokep council chokche, council nanglonglo pen ke Karbi Anglong along kechokche ason do-ansi aborsi kangpu. Aborsi kangpursi hadaksi isi isi kechokche. Lasi ningkan throksi kep kechokche pusi ilitum kapachok edi puke halaso abangke konane ke itum abang ta konane ke kachesong abang ning dingchet nangji. Apotsi non alanglitum keklem kapangkre kapangkre. Non ason alangtum pulo assembly election, assembly election na council election nanglephitpo. Lapen ko MP election nanglephitpo. Lasi halaso abangke amutpi abangke ekeng nangkok ke ephan paduta. Ekeng nangkok ke. Sitame hala ta kali, kachesong pu amat hem me kekai, kachesong pu amat harlong me harlong kachevar, kachesong pu amat hem achipri kachetheng kachechok hala kali. Halaso abang pulote itum konane kachesong abang ta sang nangkok-i pu alam ta kecheng men pulo. Amutpi abangke ilitum ingsamjin pen itum kopima ahokpet rat pangri-edet pusi halabangso ajakong pensi itum jasemet pen kachesong patir pipon nai. Lasi lason thotsi pini Nilip along ta laso cheparai ponlo, Nilip arat chesik ming-et si dolo, arsi Borjan chingkilo pini angkangpi arat ala ahavar tin name laso kachingki kachethan kachesong patir pipon nai aphan abangke laso atengsi pangdang ponbompo. Lapen jongsi chokchelo pulo tangte rat atum ke badu aphan akengkok ke, la jongsi lakh pho Karbi jongsi kethur keprat tanglo pulo tangte labangke komat aphansi kedamtang apor ta theklonglo. Nelitum mata chekhang un-e. Komane Angtong Ingti ta khang un-e, komane Edison Tokbi ta khang un-e, komane Litsong Rongphar khang un-e. Nelitum amata kachesong Karbi arat ning kipung nelitum mata khang un-e. Lasi halaso apor abangke nangli thuthedet nangpo abangsi sorkar aphan pachinilo. Lapen amutpi abangke rat atum tame laso aphan abangke cheroktok pen kedo nai aphansi chesik ming-et.